Tungzang innkuan USA damkim tek hiam? Na khut tak lam uh kong len uh hi. Nga khat vei ta i neih ahi khawmpi zong tungta ding ahih manin ah tua vai dingte makaipi in ah hong pulak ding hi. A giat veina US Tungzang innkuan khawmpi, TA khawmpi cih kum nih a khat vei ta i neih. Tukum November 28 ni le 29 ni Thanksgiving sung nuamtakin bawl sawm ih manin ah state tuamtuam a om Tungzang khuami a kici khempeuh nong paikim nadingun itna le ngaihna tawh kong sam uh hi. Hong pai ciat unla i santaka Tulsa khuapi sunga makai teng le khuapi teng in lawptak le itna tawh nong na dawn ding ung. Cidamin Topa in i omna tek hong kem hen la, bawi ah khawmpi ah kimu ciat ni ei le. USA khawmpi 2025 November kha 28 ni a kizang ding USA ah i kipawi, i pawipi ah puan ding hi in ah a lugu hi a maw. In ah a nunglam hi a. Hi. Silh zanga hi in ah a silh a size tengah S size, M size, L size, XL size, size li om in ah, inn khat pan ah thum le li a tawm pen silh khat, silh li silh nga peuhmah nong leisak ko le kikhawng zo lo ding. Tua pen a ko i hanciamna hong kisai ahih man ah a kuamah ciat in tha hong pia unla, tukum pen i khawmpi pen USA 2025 khawmpi ah nuamtak zang ding hi hang, lungdam ei le. I khawmpi sungah November 28 ni, tua ni pen i meeting kinei ding in ah, tua sungah i gen nop bangbang mailam i khantoh nading ahi zongin ah, i sumdon ding zong ahi zongin ah, ei i gen nop bangbang tua ni ah kikum khawm a, kiholim khawm leng cih tua ni kigel in ah, tua zawh ciangin ah a zing ciang November 29 ni pen election mai tama hong makai ding tua makaite kitelna i muan teng mah tel in ah paikhawm in ah, tua kitelna November 29 ni tua ni kitelna bawl ding hi hang cih tua theisak ung ei. Tutung 2025 TA khawmpi pen a nuam theithei le nopci pen in ah kibawl ding ahih manin ah, ni nih sung tak ahih manin ah lasa dingte ahi zongin ah, a lam dingte ahi zongin, mata a rock dingte ahi zongin kingah hi. Tua manin ah kei ka hi zongin ah, U Muanpi tung ahi zongin ah, hih a nuai-ah contact number te ah hong zasak un ci-in hong thum ung. Tuni in ah zahtak huai USA gam a om Tungzang khawmpi 2025 November kha 27 ni in ah zintun ni hi ding a, tua ni pen ni li ni tawh kituak hi. Tua ahih manin ah America gam sungah a nasep a men Oklahoma State Tulsa khuapi ah kibawl ding a, ni nih ni thum sung bang kibawl ding ahih manin ah mi a tam theithei hong pai un. Bang hang hiam cih pen pen nopci mahmah ding hi. Nasia mahmah ding hi, puan zong kithuah in ah zong hoih thei mahmah, etlawm mahmah hi. Tua banah mi zin zong tampipi hong kideih hi. Zin tunte ding a zenzen in na neih kei uh zenzen le zong, zin tunte ding pen keimah hong vaihawmsak ding hi. Ka phone pen 918-955-4693. Get bem, get 918-955-4693. Tua tawh hong kuan tuk un, tua tawh kisai pen, zin tawh kisai pen, a mi pha zah le a mi mal zah pen kei phung na vin a ka min kei in tavuan a la ka hih manin ah, hehpihna tawh hong kuan tek un ci-in hong vaikhak nuam ing ei. Topa thupha khawmpi ah kimu ciat ni ei le. Maidawn tawh kisai in ah i khawmpi sungah i zat dingin ah, budget zong tampi kigel ahih manin, tua sungah hong kihel nuam khawng na om khak uh leh zong, kei ka hi zongin, Pa Ci Zang ahi zongin, hong khawn tek un cih, hong zasak un cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, ko a om thei EC teng ahi zong, board teng ahi zong, ko teng zongin ka hih theih zah tek ka na kisukkhia uh a, tampi tak mah kingah hi. Tua ahih manin ah i pawi sung pen a nuam theithei a zang nuam ahih manin ah, i hawlsapna zong tampi mah hong bei. Tua ciangin ah, i van tuamtuam beinate zong tampi mah hong bei a, i voksa, aksa a kipan, tui cih dan, antang cih dan, a piakhia nuam, mal khat mal nih a pia nuamte zongin, hong khawn tek un cih tua hong gen nuam ing. Lungdam ei. Biakpi in ah TA khawmpi ah kimu ni ei. TA khawmpi ah kimu ni.